Aluu. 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 Woo! Aniatsi! Karin. Aamma Nuki. Aamma Naasooq. Aluu. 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 Aamma Louis. Aamma Itzi. Aamma Ziggy. Aluu. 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 Give me five. Kaanneriuppunga Jyskimik nassaarsinnaasallunga. Akisaasanik imaluunniit matrassassat. Taava taanna sofariliara ila torrattorujussuanngorniassaaq. Nå, kingullermik ila sofaliara qalipannikuuakku. Taava tassa amigaatiginnalerakku sofalernissaa, qanormaa matrasisalernissaa taavalu akisaasalersornissaa amigaatiginerakku. Taava pissanganaq. Taava immaqa issiaffigisinnaanngorlugu qanoq ipua. Isorput. Aa, pissanganaq soqassanersoq. Hej. Ilimagivara. Matrasisamik. Maanna nassaarsinnaasallunga. Immaqa uku. Anissapuusa. Naa, asili. Ka una naammassagaluarpoq immaqa. Ka ataaqutillu pitsaagunarpoq. Kisianni immaqa naammanngeqqatarpoq. Takunaarlu. Naa. Ata. Takulaarlugu. Naa, uku siniffigisinnaanngortut. Kisianni ila matrasiviussannginnami soorlu kisianni aqequtiliinnassagatsigit. Taamaammat taanna takusarsiuttorpakkaluarpoq. Hej, isumassarsiorama. Ila qalipaatigissaartorujussuugami taanna sofaliartut. Taava ukuusinnaasut. Assigiinngitsut qalipaatit. Kisianni siullermik ila ataaqutissanik ujaaseqqaassuaq. Sumik peqassaanga? Kaa pisiassarparujoq. Immaqa qipiisinnaapput, taaqutaalluarsinnaasut. Qipiisinnaapput, akisoorujussuugaluarput. Nå, kisianni. Ujaasilaariarlunga. Nå, takusaqqilaarlugu taanna qernertoq. Allamik soqarpasinnginnami tulluarsinnaasumik soorlu ataaqutimik. Qipiitikkusunnginnakku aamma qipiineq ittagavallaasaqaqippallaanngitsoq. Una tassa piukkukkaluarpoq soorlu issiaffiullugu pitsaaneq aamma naammassassoorlu. Ussi, kuuneri, imaattuuteqareerpoq. Immaqa taanna atuunnassaaq ujariartussaq. Taava kisianni akisunik iluatsitsiinnassaagut. Ila. Yes. Imaallaat torrallassaarput. Akisut. Naluara kisianni akisut qassit naammassanersut. Kisianni qalipaatigissagami. Una, una qariarini. Una, una, immaqa. Unaluussanerpoq. Assigiippat. Immaqa assigiinngitsut. Immaqa aamma una. Qimmiartut. Qimmiartut ilanngutiinnartuukkut inequnartigisut. Nå, taakkuinniarli uku naammassapput. Taava erniinnannguaq uku imaattoreerlugit. KNR-ip lagerersuanukassuugut tappikani ujaasiartorluta. Taava iluatsissavarput. Taava massakkut tassa akisut pisiareratsigit. KNR-mukalerpoq. Hii! Massakkut Tassa KNR lagerersuanukalerpugut. Takusinnaasarput. Yes. Iseriarta. Qania. Massakkut immaqa immiussisoqanngilaq. Tassa uanga qangali maaniikkama. Imaallaat takoqqilaarpara. Nå, kisianni. Aana tigusassarput. Tassa taanna. Imaallaammi tassa taanna ataaqqutigisassaarput. Torrak, allaffiliorsimavoq. Hej, takulaassavisiuk KNR qaaniarit. Tassa aana KNR studiarsuaq. Kananiippoq Qanorooq. Qanorooq kananiittarpoq. Taava aakkinga qanormaa. Arnarnermut TV taava aana aamma aana immiussisarfik. Taanna sunarpiaanerpoq. Kalaalivugut. Tassa taanna kalaalivugut. Nå, tassa studiarsuaq. Tassa imaallaat studiarsarput takulaarpasi. Uagut allaffitsiniartarpugut kanani. Nå, aamma. Aa, qujanartumik. Aqqimaappallaanngilaq. Imaallaat tassa. Nå. Nå. Kakkaak. Nammanniarsarigaluarpoq utaqqilaaruk. Ai. Yes. Nammassinnaanngorpara. Imaallaammi tassa taanna atortorillugu. Pisinata atoqqilluta. Aamma kaatsuara. Kalilaalerpara. Qujanaqaarmi sila persinnginnama. Imaallaat pisulluta ammukaavinnassaaq. Oqimaatsingajaaraluarpoq. Kisianni ajornavianngilaq. Aamma. Yes. Una. Imaaliukku soorlu nissimaannammattarput. Taava taamatut oqinnerussaaq. Yay! Oj! Tassa apuuppunga. Aatsaannguaq qamunga kavaajaarama. Nå. Sanaarpummi aajuna. Torrak ila. Ikiortilaarnikuugama. Taava tassa. Naammassanersoq pissanganaq. Soorlumi naammat. Qanoruna. Kaanaamakkunarpoq. Yes! Kaa, torrak. Taava akisit taakkua. Aappissiagut. Oo, qimmiarama maanna. Piilaariarlugit. Taava inississavakka. Inissisiternerani utaqqiisaani Uummannaminngaanniit ilanngutassiami isiginnaalaarta. Haa, meeqqat. Ullumikkut Uummannaminngaanniit isiginnaassavarput sikuminngaanniit aalisarneq. Ningittakkanik aalisarpugut. Ningittakkat 200 missaanni qummersartaqarput. Taavalu ammassannik neqitaqarluta. Imaq aalisarfigisarput 600 meterit missaani itissuseqarpoq. Sikulu 30 centimeterit sinneqartumik issussuseqarluni. Aalisarnermi apeqqutaasorujussuusarpoq immap naqqa kiisalu sarfarnera. Pissanganartuaannarporlu sunik pisaqassanerluni. Aqaguani ippassaammat ningitsereernikulluta aasarluta aallaannaqaagut. Tassa Uummannami ilaqutariit marluulluta biilerluta amugariartorpugut. Amuarfipput 600 meterit missaaniippoq, taamaattumillu piffissaq atorlugu amuartussaavugut. Uagut nuannarinnarlugu aalisariaratta maskiinaqarata amuarpugut. Tassa qangatut amuarfik nammineq kaavissutagaq atorparput. Aanalu Naantu motorcykelinik nassarsimallugit pinnguarujoorpoq. Tassa piffissap ingerlanerani Motorbeat. Sammisaqartussaagami meeqqat Nando aalajangersimavoq motorcykelinik nassarniarlugu. Siunniffeqarnerup nalaani Uummannami inuppassuit aalisariartarput. Aamma aana Puutil Dorthe biileeqqanik nassarlugit ingerlaniarsaarusaarpoq. Ai. Nan, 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 nan. Puutil Dorthep aninilliaffigivaa ani. Immaqa anineq anilleqqulaaqqullugu. Uummannami sikumi biilertarneq nalinginnaasorujussuuvoq. Aamma allat snescootertarput, allat aamma qimussertarput. Alerpoq. Assaannarmik amuarluni 600 meteri, 700 meteri missaanniittoq itiserujussuusinnaasarpoq. Taamaammat ikioqatigiinneq pisariaqartarpoq. Nivaatannguaq torrattorujugaluarpoq. Ha? Nivaatannguaq torrattorujugaluarpoq. Imaq aamma isikkivigissappata sikutaat piiarneqartarpoq. Aakakku takusinnaavagut ningittakkat. Uani ningitsinermi saarlisartut marluk atorpagut. Saarlisartut Kalaallit Nunaanni nassaarineqarnikuupput. Nunarsuarmi tamaani atorneqanngitsut aasartut marluk Ilulissaninngaanneersut saarlisartut nassaarinikuuaat. Taamaasilluni ningitsineq ajornanngitsunnguamik ingerlanneqarsinnaalerluni oqummersarpassuillu atorneqarsinnaalerlutik. Ilaa kalaallit nassaarniallaqqik. Qaleraliaat ukua siulliit qaqinneqarput. Meeraalluni pissanganartuaannarpoq suut pisarissanerlugit. Ningittakkat aajukkua ilalaarsimapput immaqa sarfarnera pisuulluni. Tassa immaqa naqqani sarfartorujussuusinnaasarpoq anorlersimatillugu. Taamaakkaangallu aamma immaqa naqqa marraannanngorsinnaasarpoq aasarniarnerlu ajornarsinnaasarlugu. Aajukkua Puutil Dorthep qalerallit immaqa ersigilaarlugit qanillattorlugit sapilisarluni isiginnaarpai. Suunukua? Puutil Dorthep ataasiinnarmik ukioqarami iluamik oqarsinnaanngilaq suunik pisaqarsimanersugut. Qaleralik immami itisuumik uumasuuvoq. Taamaattumillu itisorsuarmi aasaraanni aatsaat pisarineqarsinnaalluni. Tassa piffissaq annertunerpaarpaaq qalerallit immaqa naqqani ingerlaartarput. Takusinnaavarput uummataa tungaani Uummannap illoqarfia. Uagullu maaniippugut Sikumut biilernikuulluta aasariartugut. Aajukkua Saviup puuani taaneqartartut. Aamma immami tisorsaarneq taakkua aalisagaapput. Ilarsuit angisinnaasarput ilarsuilu mikisuaraasinnaasarlutik. Aamma tupissut. Tupissut. Uummannap sulluani takussaasorujussuuvoq. Tassa Uummannap sullua. Imartaa itisoorujussuugami. Tupissutillu immaqa 700 meterit missaanni aalisagaapput. Taamaammat sinerissami allami takussaanerit akuttusoorujussuupput. Tupissutit isikkuit pinniilaaraluarlutik immaqa aasakkani nerpiginnersaapput. Taamaattumillu mamarilluarneqartarlutik. Ningittagarsornermi tamatigut oqummersat tamarmik pisaqarneq ajorput. Isikkumik aalisarnermi naantu misileeqqaarami tupigusulaartarpoq sunik aasakkanik qaqitsuusoqarnersoq takuniarlugu. Sunaana taanna? Ha? Aana immap naasua itermik taaneqartartoq. Qalerallaat ukua ikaliartorusaannaavittussaapput. Isikkumik ningittakkersorluni aalisarnermi inuutissarsutigalugu aalisartut 600 missaanni oqummersartaqarlutik aalisartarput. Uagullu 200 missaannaani 200 missaannaani oqummersartaqarluta aalisarpugut. Tassalu qalerallit pisarisagut amerliartuinnaavillutik. Pissanganaq qassinimmita pisaqassuugut. Aana Puutilloortip saviup puussaa isiginnaarpai. Puutilloortimullu aasakkat taakkua eqqumiitsorujussuussallutik aamma. Sikumik alluaqarfik. Sikumik alluatta angissusaa peqquserneqartarpoq saarlisaartoq angissusaanik. Tassa saarlisaartoq immamut nakkartagaqarami, taamaammat siku saarlisaartumik pulaffiusinnaasoq toorlugu aaqqinneqartarpoq. Aana Nantup saviup puussaa immaqa ersigilaarlugit alakkarpai. Ulloq taanna aamma uaratta 25 missaani issippoq, taamaattumik biiliikkumaannarput kissasserfiusinnaallutik. Qalerallit qaqinneqareeraangamik erlaveerneqartarput. Aana erlaveersivoq. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Assa, qaleralippassuit. Qalerallit ilaa mikinerit, ilaa anginerit. Ullumikkut qaleralinniarnitsinni qalerallit angissusaat akunnapput. Tassa aalisartut oqartarput neqitissaat peqqutaallutik qalerallit qanoq angitiginersut pisarineqartartut. Uagut ammassannik neqitaqarpugut, taamaattumik immaqa qalerallit mikinerit arlaqarnerusut kiisisimapput. Aana Naantut ikiuuppoq. Tassa sermitaat piiarniartartussaavoq. Ammut isigisinnaasarput ersarinnerussammat. Kisianni aamma Naantut misissuerneqarpoq. Nakkaraluaruni. Nillertorumi imarmut tuttussaagami. Ningittakkani aasarnermi sungiussisimanissaa apeqqutaasorujussuuvoq. Naantullu ataataata arriitsuaqqamik amuarpoq. Taamaalluni immaqa takutilaarpaa aasartuviunani. Saviup puussaa makku amerlasoorpassuit. Aana tupissut ammartersimallugu amiiarneqarsimallunilu. Tupissut mamartorujussuuvoq. Qalerallit ikiliartuusaarput. Ullumi tassani aasarnitsinni 100 kilo missaani pisarivagut. Ja. Ningittakkat ningitseqqinnissamut piareersarneqartarput. Aamma aana eqalussuut nuliani taasartakkagut, eqalussuut nuliai meeqqat akornanni ersigineqalaartarput, aasakka allatut isikkoqartaramik taakkua. Nilli ila. Nilleq. Aamma makkua aasakka assigiinngitsut tupissutit, eqalussuup nulia, aamma aana eqalussuup nulia qaqippaa. Tassa immami aasakka assigiinngitsorpassuupput. Angerlaratta. Qaleraleq eqquartorlugu mamartorujussuusarput. Uani uium qeerpiarnikuunngimmat qaleralittuerpugut. Qerineqanngikkaluarluni aamma mamartorujussuusarpoq. Aanalu Puutillu Dorthe aamma nerinissamini piareersarsimavoq. Puutillu Dorthep suli misilinikuunngilaa qaleralik taamatut nerissallugu. Taamaattumik pissangalaarpugut mamarissaneraa. Qanormaa ateqarpit? Qaleralik nunatsinninngaanniit nassiunneqarami ilaatigut Japanit tikillugu ungasittorujorujussuarmut nerissatut nassiunneqartarpoq. Unnia Japanimiut qaleralittornissartik assoruut illigisaraat. Aamma uagut maani Uummannami qaleralittornissarput assorsuaq pingaartittarparput. Aanalu Piiti Puutillu Dorthe misilinialerpoq. Mamarsarpoq. Mamarpa? Ussarniarpiuk? Maannattaaq uanerilagut taama. Qaleralik assigiinngitsunngorlugit nerineqarsinnaapput, sianeqarsinnaapput, inganeqarsinnaapput, aamma quarterneqarsinnaapput, aamma uanitut nerineqarsinnaapput. Tassa qaleralik assigiinngitsorpassuarneriarlugu inganeqarsinnaavoq nerineqarsinnaavoq. Puutillu Dorthellu assut mamarsarpoq. Ullumikkut qujanaq meeqqat, bye. Kaa, tassa akisaasalerami ilaa kusanaq. Hej, qillerpaluttoqalaarami kisianni ajunngilaq. Suliarineqarama manna. Hej, misililerpara. Oj. Kaa, iluaq. Kaaportulaaraluarpoq kisianni. Oj, akiseerannguaq una. Qimmertalik. Nå, ilanngutassiamut qujanarujussuaq Uummannaminngaanniit. Kauli ila inequnaq. Eqqarsarpunga naggasiutigalugu una pattagiaasarannguaq misilaarniarlugu. Immaqa una, anaanakaakkama. Torrangaarami ilaa. Ukortai. Normoqarama ataani, taava takusinnaallugu qanoq imaattussanersoq. Ilisarnarpa, aatsaannguaq aterpara anaanakaakkama. Naa, uanga eqqissivillugu massakkut issiavittaarsuanni suuffartanigillunga uku misileraaqattaalerpakka. Eqqaamallugu ilissi aamma meeqqat titartakkamik nassiussinnaagassi. Angajoqqaasi immaqa e-maileqarpata ikiortugalugit uunga nassiussinnaavusi. Taava tujuuluarannassinnaavussi aamma. Meeqqat ullumikkut qujanarujussuaq, sapaatip-akunnera tulliani takoqqissuugut. Bye.